Á Íslandi hefur aðeins einn maður haft rétt á því að setja lög í þjóðaratkvæði, það forseti Íslands. Og það náttúrulega alveg í nútíma samfélagi það náttúrulega óviðunandi að þessi réttur sé hjá einum manni, hvort sem hann líka betur að vera málefnin sem hann ákveður að setja í þjóðaratkvæði eða ekki. En íslenska þjóðin hefur sýnt, íslenski kjósendur hafa sýnt með mjög afgerandi hætti að þeir unaði ekki lengur að hafa ekki meiri afskiptastjórnmálum heldur en það að fara í kjörklefan á 4 ára fresti. Og þetta sást mjög vel í mótmælunum sem voru hér nýr á Austurvelli fyrir framar Alþingishúsið, bæði þegar að í hruninu þegar ríkisstjórnin varð að segja af sér og svo núna aftur og forsætisráðherra varð að segja af sér. Svo fólk hefur sýnt með afgerandi hætti að það vill taka þátt og það vill ekki láta vaða yfir sig með einhverjum gaf á einhverjum svona gömlum stígvélum sem þú getur orðað að þannig. Og því er mjög nauðsynlegt að gera þær breytingar sem eru í draugum að nýri stjórnarskrá að rétturinn til að kalla fram þjóðaratkvæði sé hjá þjóðinni og þar eru að finna ákvæði þess efnis að ef að 10% þjóðarinnar fer fram á þjóðaratkvæði þá verður að verða við því. Eins getur lítill hluti lagt fram á alþingi bæði þingsályktunartillögur og frumvörp en það er annað mál en þetta er mjög mikilvægur réttur að fólk fái að taka þátt í stjórnmálum með þessum hætti að geta gripið inn í ef að löggjöf er ekki samræmi við vilja fólksins í landinu.